see. Oh Allah, you're here, you're always near, and I know without a doubt that you always hear my prayer. Sakiro bacilak karo, dukungan kasih ko dia karo, jo dunia ka malikeh, kamu sikalia karo. Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, dia karo, dukungan kasih ko dia karo, jo dunia ka malikeh, kamu sikalia karo. Allah, ya Allah, Allah, ya Allah. So many bright stars like diamonds in the sky. Oh, it makes me wonder how anyone can be blind to all the signs so clear. Just open your eyes, and I know without a doubt you will surely see the light. तेरी ही दुनिया, तेरी ज़मीन, ये कहकशां है, तू है करीम मेरे मौला। सुन ले दुआ, हम बेबस हैं तेरे बिना, रोशन कर जमां। ऐसा जुल्म न किया करो, दुख न किसी को दिया करो, जो दुनिया का मालिक है, खामोशी का लिया करो। अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह किया करो, दुख न किसी को दिया करो, जो दुनिया का मालिक है, खामोशी का लिया करो। अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह। Mande rupiah galanyo dalam nagari, alah dibunuah dirampok nan dek si Jogi. Amek diambiak ka pokok bamain judi, alah dibunuah dirampok nan dek si Jogi. Amek diambiak ka pokok bamain judi. Alah ditangkok si Joki nan di galanggang, lakek pulang bunak oi, di arak ka kampuang. Lakek pulang bunak oi, di arak ka kampuang. Sampai sagalo silang nan bapangka, nah. Tarakuk nan bajunjuang, walaupun badek kakak, bamak kamanakan, sarato korong jo kampuang. Nan diimbau ka Tuanku, dek kami datang di subarang atau datang di Pukamba, di Gunuang Basi, di Bayu. Dek, ado ndak mukak rundiangan, ciek, duo, ateh banampuah, jalan luruih, kato bana, sado itu lu Tuanku, ah. Sampai tu. Alah. Ndak bana kato sabuik dulu, jalan batampuah, kondisi kadangan dek awak basamo di siko, Loi. Iyo. Ah, surek kalampuan ditariak tu nyo pakai samantaro silang pangka di siko, manunggu silang kabisan sudah. Lah. Yo. Yo. Yolah. Manunggu lu. Sabanta lu. Ah, itu. Bisiak kadangaran, sorak kalampuan, ateh anak babako, ipa bisan dek ka mamak di siko. Ah, anak babako, antaro si M sadonyo awak badiak barikak. Ati bana kato disabuik didanga tadi, mintak izin ka mamak, diimbau mamak. Duo mak tu aku diimbau, silang bapangka, gagok bajunjuang, ipa jo bisan, dunsanak nan di siko. Bana dilaluannyo ndak maukak etongan ciek duo demi kabaikan, itu mintak izin. Dek kato alun bajawab, undiang alun pambalian, dek di bawah lah dibawo naiak, umpamo di rumah kecek, bia apak, bia sadoe, apak-apak. Ah, jawablah di M, ateh namo jo Ki Si Jon, ganti badan mak, ganti bayah bapak di luar. Tong jawab siapa? Awas, siku tu. Jadi, ateh namo abak kakak, kato sarai ka mamak, tantang kato baliau, undang-undang kapado, Dah, Mi. Awak nan parampuan sadoe, Wil. Apak tu pilah suarek lah dek kau, tatapi kan bapilah-pilah dulu, sawah patang polak bintalak, apak tu urang tuo dak? Asa niaik yo tu nyo dak? Ah, apak lapangan mah, alah, alah beto mah, bisiak kadangaran kami sorak kalampuan lah baiyo sadoe. Alah baluangan. Sapanjang bana tu, itu lah, sanak campur, Pak, di santara tu kami. Sanak lahia yang bapak itu disebut tentu bawa antara kita majilih. Karena sabarundiang kami, katukukan kapalo, basusun jari, bangkek tangan, dek aku. Mancaliak mato upo, manilai ka tumbuah, wai. Dek tumbuah takah ko kini. Ah, itu aja kau sebutnya. Sampai. Alah. Dah, betul lah, mah, dia tu. Ya. Kalau seandainya kini tu kita mandanga di babaliak namo. Ya. Kalau kita di buah katu ada lagi kali kawan je, mah. Ya. Dia nak kena. Iyo. Iyolah. Bantuak dek kami. Sagalo anak nan bako lah tu. Iyo. Lah dietong jo jari, dicaliak tapak tangan, ditilik nan bari, dibilang nan babulan. Iyo. Batapek malam langko iyo kini. Iyo. Rupo dek kami sagalo nan jauah, alah dikumpua, kok nan di Padang lah pulang, kok nan di Mamasi lah tibo, kok nan di Bayua lah datang. Iyo. Kok nan bakarajo lah tempo, Iyo. Kok nan bakade lah batutuik, Iyo. Lah kami langkah kaki, baayunan tangan. Iyolah. Sahinggo lah tibo di siko. Iyo. Dek karano di tibo di siko, dek dunsanak kami, oi, pabisan kami urang di siko. Iyo. Dek suko ditamu datang namonyo, kok jauah bangkek tangan. Iyo. Ampia bajameh salam. Iyolah. Kok litak, diagiah, kok auih diagiah aia, litak diagiah nasi. Iyo. Raso e tantang itu, Tuangku. Ibaraik urang maatok umah, kok sona di kaso lakek atok. Tantang nan sabiak batumbok, nan sisik bompak, nan numpang basisik, alhamdulillah, sanang. Cuma dek kami babambarik sangulun batu, dek umbuak nagaro namo. Tantu dek kami kok bako lah namo, kok kamanakan lah dek mamak namo. Kok cucu lah. Tantu kok bajalan babuah batih, balenggang babuah tangan. Ah, iyolah kami carian kok banyak saketek tu buah. Mano? Si Fira jo ko belakang, awak ko belakang. Kau ni. Kau ni. Mana? Anu tu dah. Cupik, cupik lagi. Alah. Kau nak, kau nak daruang, Mayan? Iyo, mah. Kau nak, kau, ha. Ha. Tiga lah, tiga dah. Cetek ako? Wah. Alhamdulillah. Kita tolong etek ni. Kuah. Dek sagalo dunsanak kami, kamanakan dek mamak, atau cucu lah, atau adiak lah, atau kakak lah. Bantuak e kok bajalan babuah batih, balenggang babuah tangan. Jadi, pambawoan bako-bako buruk-buruk e ko, dek tuanku batarimo jo ati nan suci, mangko nan janiah nan ko. Sampai. Alah. Nah, itu urang tuo buri. Iya. Sapanjang kabanaran tadi, kok ulang dijajaki, wajar bana sasabek e kato bajak undiang kumbalian. Iya. Tapi, karano juo demi maingek wakatu, Iya. Diambiak je kato ditariak pakai ulu silang bapangka, ateh namo mamak di siko, mamak kamanakan ai. Iya. Sarato langsung mando ka tuak bajunjuang. Iya. Manunggu jo urang tuo, salah tu nan amak nak bako sado dulu santa deh. Manunggu lo. Urang tuo. Iyo. Sambia manunggu ateh kakok bajunjuang. Iyo. Ko anak dari kamanakan kami, ayah dek kamanakan, moy. Iyo. Dijawab kato untuak samantaro. Iyo. Kalau didanga tadi, kok ateh namo rela maoh buka kato, dek silang bapangka mamak kamanakan di siko lah dibari luangan. Iyo. Nan kaduo, ateh namo caro rela mintak kato ka dibuka, manuruik adaik jo caro, kan tabao tatik pilih piak jo karenah. Iyo. Tapi dek duo maso beko tatik pilih ka dibawo juo. Tapi ateh adaik jo caro, bantuak iko dek diadokan ti ateh tirai nan tabantang, namo ditabia di dindiang, alah kiro-kiro lah ditampek lo mah. Iyo. Jadi lah lansuang kato bamukasuik niaik dek apak, namo dek anak kamanakan sarato bako, buka kato niaik jo mukasuik. Disambuik kato niaik mukasuik, artinyo saribu di balakang. Saminggu nan lapau, 10 ari nan lah barlalu. Ateh namo bulek kato jo mupakaik mamak di siko sarato urang sumando. Jauah sabalumnyo namonyo bijo kito namonyo nan dipapah-papah. Alah bajunjuangan namonyo tapek ari H pado ari patang. Kito awali untuak pesta parkawinan anak kamanakan namo Rika. Insya Allah nikah parkawinan kito lanjutkan ka patang di jam 5 sore. Barjalan dan lancar, cukuik meriah. Seandainyo sahari duo di sabalum itu, 10 ari nan balalu, kan kato lah basampaian. Kok jauah diliek, ampia dijapuik, sakayak kan panjang, siku kan panjang, ka ganti mamak. Iyo, bana. Kok kakok bajunjuang lah, namo taimbau lah dunsanak dari Saung Kaum Guci, basarato mamak bajalan manantuo, sarato anduang, sarato urang sumando, namo sakalian kakok bajunjuang, yo ndak? Insya Allah, pado ari kini, kok sakik e baliak, mati e bajanguak, buek alek baiak namo e mah. Pesta perkawinan. Mudah-mudahan diawali kapatang sampai jo malam tadi, cukuik meriah dan sampai ari kini. Amin. Satunyo kaminyo salaku mamak jo kamanakan mancaliak kaum kiado yang ado suku Tanjuang di siko. Alhamdulillah, kita ucapkan pado Allah salaku kabanggaan dari kami, iyo ko cukuik ago sasuatu yang seperti iko, ndak tampak suatu kagembiraan ati kami salaku mamak jo kamanakan di suku Tanjuang nan di Samsung. Kadatangan kami sambuik ateh namo bako dek anak kamanakan kaum suku Guci beserta juo urang sumando dan mamak kamanakan. Pun juo dan dewa di kampuang urang ko ikuik sakalian. Partamo itu kito mintak, kito basarah diri, mintak nan datangan kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan dengan lenggang buah tangan, jalan buah batih. Kalau panuah kateh, mungkin panuah katehnyo. Sajak ai mah kakok bajunjuang jak dulu di siko mah. Sajak di awal dimulai mah. Mungkin panuah kateh. Tapi mudah-mudahan kito mintak je kapado Allah. Lenggang buah tangan, jalan buah batih, ateh namo apak jo ungku sakalian anduang-anduangan kakok bajunjuang. Diimbalan ganti dek Allah Subhanahu Wa Taala, bambuah lenggang buah tangan, sabalum dihitung tinggi randah. Itu mintak kami kato bajawab, undiang kumbalian ka malalui urang tuo kuri salaku amak mamak apak. Sangantu bana dulu, mudah-mudahan juo dapek juo kini dari awal sampai akhir. Kini kito baretong belum salasai lai. Tapi mudah-mudahan jauah bimpo ampia baliak, nan ateh kito buek ko. Iyo, kok beko kok ka tagak namo kito sakalian jo nyo. Kok kenek namo tapak tangan kalah kami. Amin. Iyo manjadi anak cucu kito, nan lah kito lanjutkan nikah perkawinan, lah doa nikah kapatang, manjadi anak yang saleh, dek yo. Iyolah. Ateh berkaturunan, baguno cucu kito untuak kaum keluarga di siko. Dan utamo untuak ibu dan bapak, urang kampuang, nagari, nusa, bangsa, dan negara, yo. Iyolah. Samo kito bapah untuak maso akan datang. Jadi, mudah-mudahan nyo panjang umur serta mansaleh, buek baibadah. Iyolah. Awak jo tabiang jo suami. Mudah-mudahan jo kok bacarai, jo jadi tambilang, kito mintak deh. Iyo, iyo. Amin. Tu mintak kito lah. Jadi, kok jauah kok ndak ka Samsung, ampia jo ndak bajabek tangan, duduak nan tibo di tampek, ateh canda-canda bodoh, namo mamak di siko basatu kamanakan. Iyo, sakalian jo kami mintak maaf. Kok makan ndak tibo nan pueh, minum ndak tibo nan pueh, makan ndak tibo nan kanyang, yo ndak? Ati amna bajapuik bajangkau lai, kok bantang, kok indak. Iko nan canda bodoh mamintak malalui urang tuo, ateh dunsanak kito kaum suku Guci. Kalau indak, kito nan ambo mangecek ko mamak di siko, mungkin apak dari suku Guci dan anak minantu urang tu ko. Bana. Tapi mudah-mudahan jo nan mamak umah tantu iyo urang tuo kuri. Jadi, ka canda bodoh itu ambo mintak sadonyo malalui urang tuo. Sekian dulu. Alah, Tuan Kuah. Alah. Nak, jo muko nan janiah, barek kok di badalia kato bamisa kuang laweh tapak jo nunggu ka batampuangan. Jo umah mah. Jo umah ka batampuangan. Iyo. Yo ado jo sitia nan manjalani, angan-angan mambuek santai, bauntuang nan ka manyudahi kadatangan kami. Atie jauah ko ndak tasantuang, ampia ko ndak tasalami. Atie makan ko ndak kanyang, minum ko ndak pueh, kan itu nan jadi buah bana dek Tuanku. Iyo, bajapuik antah ndak ka banta. Ah, bajapuik antah ndak ka banta, ka bantu buni. Iyo, mintak ciek lai. Iyo. Karajo kito balun sudah. Iyo. Jauah baliak, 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 baliak. Iyo, sasuai jo kecek Tuanku tadi, dek karanyo awal karajo kini, tantu sampai ka rancak, tantu sampai ka gunde. Iyolah. Ah, kini bantu Tuanku, sabalun kandak diagiah, pintak dipalakuan, kok tampuan tantang dek awak sorang, sagalo pintak jo kandak Tuanku tu bagi aja tu nyo. Cuma kok dek nan anggiak-anggiak nan lain, kok ado kan awak saudara, kami sayang tahu deh. Ah, insyaallah menunggu. Ah, baru ni tu, Mak Kecik, ah. Nan partamo kadatangan awak, kok jauah ndak tasantuang, ampia tak jabek tangan. Atie kok makan ndak kanyang, makan ndak kanyang, minum ndak pueh. Atie kok duduak ndak tibo di tampek e. Nan ka tambah ciek lai, nan jadi buah bana, dek karano karajo bawa baki, bamulai sudah tempo di awak kini, karajo kini awak baru tantu ka disampaikan ka akie. Jadi, sandak lai tantu ado baunyi nan di siko kan iko pintak. Iyo. Ha. Amak kecik siko. Ha? Iyo. Kalau di awak jauah, eh. Ha. Jauah kian, eh. Ha. Indak lah awak di siko maunyi, maunyi kok. Kok salah sorang, Pak? Oh, dah. Apa tu tadi? Tadi? Nah, yo tu. Betul. Ah, Tuanku. Yo. Jadi, kok bisiak tarang, surat ka lampau, mangko istirahat kamudian, tadi mangko dipintak pajanjian, tantu kami cari bulek ka bulek. Yo. Jadi, kok indak nan panuah pateh, panuah pateh, panuah kawa tu angka mungkin juo. Yolah. Kok indak nan sado pintak kami Tuanku tu, ah, ka siko. Yolah. Barangkali, alhamdulillah. Nan mamak kami, kami tingga siko. Ah. Alah, ambo tambah saketek, Tuanku. Ya. Ateh namo seperti itu, kito di tampak di Sek Taiso. Ya. Buliah kato mamakai tampak bersuci. Ya. Sarato kakok bajunjuang. Ya. Indak di sirika aja tibo dia doh. Di ma juo anak pisang yang terpimpinan dari urang tuo. Ya. Mudah-mudahan juo. Amin. Amin. Berdoa minta berdoa, ya. Cuma, sari, itu je, Tuanku, ah. Kalau dek kami urang basuku kucik,